Deiz-ha-bloaz laouen Marji! Kerzhout a ra war bord riellet an Empraz. Erc'h zo kouezhet en devezhioù paseet, deuet a-greiz-holl ar yenijenn ha goloet eo bet gwiskad tanv an erc'h gant ur frim skañv ha riklus. Kerzhout a ra en ur strebotiñ dindan sklaerder loar miz C'hwevrer. Gwasket e chom c'hoazh he c'halon gant he zaol kounnar, hag a vare da vare e sav eus he c'horzailhenn un difronkanenn vouget hag en em sant-hi ar gwalleürusañ maouez zo nemeti war an douar patatez-mañ, digomprenet, digaret hag argazet peogwir e verit bout argazet. Kerzhout a ra, ha daoust d'he anken e taol evezh da riklañ war ar riell. Sellet a ra a-wechoù aonik ouzh al loar en he c'han. Na bravoc'h e vefe d'an eur-mañ div eur, teir eur matrese, en nozvezh klas-mañ, e-barzh he gwele, dindan he golc'hed, tamolodet ouzh korf tomm he c'heneil. Blev ya, 'po ket tamm tra jalouz. Gwir eo, he deiz-ha-bloaz zo bet lidet betek re en ti-debriñ gant he c'hamaraded labour. Gwir eo, matrese e oa un tamm tomm d'he fri, c'hwi 'lâr, ur martini gwenn hag ur werennad gwin ru, evel-just eviti da vout atav diwar zour, re e oa c'hoazh an evachoù-se. Gwir eo, gwelloc'h ma vefe deuet he fadrig da gemeret perzh en abadenn, met an den saovaj-se ne gare ket he c'henseurted, re oazet al labour en-dro dezhi. Ha neuze, ne vez ket rebechet ganti ar maouezed a labour gantañ, ha koulskoude. Deiz-ha-bloaz laouen Marji, deiz-ha-bloaz laouen Marji, deiz-ha-bloaz laouen deoc'h. Ha pokoù, ha bouchoù, met taolomp evezh memes tra ma ne yafe ket rebell ar wazeg gant o daouarn, prest da hilligañ e c'houg pe da flourañ e dargreiz. Eürus e-pad an abadenn o welout en-dro dezhi an dud cheuc'h-se ken boas da vout difet ha spius oc'h ober ton dezhi ha maouezed zoken. Deiz-ha-bloaz laouen deoc'h Marji, deiz-ha-bloaz laouen deoc'h. Un tamm anken, ur bloavezh mignoc'h, ha koshoc'h en em sant gant he femp bloaz ha 30. Bah, me eo rouanez ar fest en nozvezh-mañ. Ya, gwir eo ne oa ket fur kemer he c'hoto ha bleniañ. Ya, ya, met just a-hed ul lev, ha setu, petra 'vefe digouezhet ganti? Kejañ gant an archerien? N'o defe ket kredet memestra lakaat anezhi da c'hwezhañ ar binioù, ur plac'h ken drant ha seven. Ur soñj frealzus oa deuet dezhi. Kousket dous e vo d'an eur-mañ ha ne ouio netra. Padal ne oa ket tremenet sioulik-tre an traoù ken aes ha tra. P'he doa troet an alc'hwez ha digoret an nor dal, setu elumet trumm gouloù trellus an trepas hag an den fuloret gant e zivrec'h kroazet war e vrusk, e zaoulagad glebiet kachemant deuet er-maez eus e benn, o skroeñjal evel ar pemoc'h minoc'hellet. D'an eur-mañ, sellet 'peus ouzh an eur? Ma, n'ouzo ket re peder eo. Ha flaer put ganti! Flaer ganin-me? C'hwezh butun, c'hwezh boeson, butun 'peus, evet 'peus, gant ar vezh! Ben, ma deiz-ha-bloaz ni eo, lidet gant tud o labourat ganin, tra 'peus da rebechiñ din? An eur, an eur, mallozh gast! Ankeniet 'oan 'ba 'r fin. Ankeniet? Gant petra? Ne oa ket dav, n'on ket ur bugel memes tra. N'ho peus ket muioc'h a spered 'vit ur bugel ampechet, ha perak ken diwezhat? Ben, dav oa deoc'h dont ganin neuze ha spiañ ac'hanon. Eñ, me, e-touez ho kenseurted bourc'hijenn anezhe, tuet put gant an argant, ha ganto tra ken kozh o urzhiataer, o wit o tweet ha biz ar buzz, korki, bit mega feur ar yalc'h. Ma vec'h deuet ganin matrese e pefe gallet ledanaat ho kouiziegezh diwar-benn sevenadur Bro-C'hres kozh. Ha, ale, grit goap! Ha, ha bez zo bet troioù-dañs me barife, gant dañsoù kof-ha-kof, tango ha slow hag holl, gant piv 'peus fringalet? Gant an hini bras touzet, daoulagad ejen dezhañ ba e benn? Ba e benn? Pebezh langaj! Ha forzh penaos n'anavezan den ebet hag en defe an doare-se, unan penn moal ha daoulagad ejen ba e benn. Ha fent adarre, hag ar vugale! Soñjet 'peus en ho pugale? Ma bugale! Zo deoc'h ivez, pas? Ha c'hwi 'oa gante en ti, da'm soñj, ha kousket 'maint e kred din, panevet-se e vefen dihunet dija gant o zad o vlejal. Ah, blev 'ba ar fin! C'hoant 'm eus 'n em bakañ em liserioù. Lezit ac'hanon da vont 'ba 'm gwele. Ya, blev 'giz lâret, ne lezin ket un ampouezenn ganti flaer ar butun hag an evaj da zont 'ba ma gwele. Ha setu eñ d'e gambr ha sklapet an nor warnañ. Hag e chom-hi nec'het, strafuilhet, cholori evit ken nebeut a dra ha war-nes gouelañ. Deiz-ha-bloaz laouen dit, Marjin. Sellout a ra ouzh ar gourvezvank, kousket war ar gourvezvank 'pad ma vo ar gleb-se o tiroc'hel e-barzh ho gwele? Ha ma kemerfe-hi ur strinkadenn gant c'hwezhioù kreñv ha frondus, ma lakfe un dakenn Electric Rose a-dreñv he skouarn hag etre he divronn, ha ma wiskfe un hiviz noz, del, an hini roz treuzwelus ha... ha kaoc'h lutun! N'eus ket nemet chom anezhañ da c'horiñ va imor fall. Avel! Avel! Hag e sklak an nor-dal war ar vaouez fuloret. Brrr! Avel! Met avel sklas! Kerzhout a ra dre an hentigoù, treiñ a ra hep pal ebet, gant an araj en he c'horf, hag en em gavout a ra a-daol-trumm o trotal hag o strebotiñ war glazenn skornet born an hent bras. Abaoe an amzer m'emañ-hi deuet er-maez eus an ti, pet eur eo bremañ? A-benn arc'hoazh, tuchantik, 'vo dav dezhi mont d'he labour, ha peuzankouaet an derc'hent pep hini, diblouzet pe get, diseblant adarre, en e log o loveal tre ar gomz, ar pellgomz, ar sifroù, ar paperioù hag an urzhiataer. Seul gwech ma tremen un oto e-biou dezhi e teu da Varji ar c'hoant da lammat 'barzh ar foz. Met klask a ra derc'hel sonn ha plom evel ur vaouez hag a oar e pelec'h 'ma o vont. Ma ne vefe ket ar botoù-lêr uhel-se a dap ar yenijenn dre o seulioù ha setu trempet ha sklaset he zreid. Ar skuizhder memestra, an anoued, ar vezh, ar morc'hed a grog da bouezañ war he divesker hag he spered. Setu ar pont. Amañ 'maon erru dija. Opala, poent 'vefe distreiñ d'ar gêr. Harpañ a ra ouzh harzhell simant riellet ar pont ha stouiñ a ra a-us d'ar stêr o ruilhal he dorioù o lintrañ ouzh skleur melen al loar. Al loar, ken splann en nozvezh sklas-se. Kelc'h pell, glav tost. Kelc'h tost, glav pell. Ront, ront, ar voulenn ront, kriz, kriz, al loar velen. Al loar en he c'han, ar bleizi a gan. Digant piv 'ma bet klevet ar riñs-madelloù-se? Digant mamm-gozh? Digant moereb-kozh Marianne, ken tost outi, ken karantezus en he c'heñver. Sellet a ra a-greiz-holl ouzh ar pont all, ar pont hent-houarn, a-dal da hemañ, hag e tomm he c'halon o soñjal eo aze e oa bet skoulmet he flanedenn hag hini he dousig. Daoust d'an dañjer e oan aet da bourmen war vord linenn an hent-houarn. Pa oa bet klevet ganto an TGV o tostaat, setu he mignon o vountañ anezhi ouzh ur gognell deus ar pont hag he stardañ kreñv etre e zivrec'h hag o vouchañ dezhi ken tomm m'he doa santet he c'horf a-bezh o vont gwan. War-lerc'h o aon hag o strafilh, gant ar garantez hag ar c'hoantegezh peget enno, o doa neuze dibabet bevañ asambles. N'eo ket posubl. 12 vloaz o vevañ an eil gant eben, daou vugel, nav ha seizh vloaz dezhe, hag e vefe torret o buhez hag o c'harantez en abeg d'ur c'hrogad droch. Ha matrese e oa-eñ o furchal dre an hentigoù risklus. Lezet gantañ ar vugale o-unanik 'barzh an ti o klask anezhi, pennfollet gant an dañjer da dapout ur gwallzarvoud. Pebezh sotoni ha kastizet c'hwerv oa-hi ivez, abalamour d'he gounnar jalous oa aze, peget enni ha merev ha glebiet sklas he zreid er botoù-lêr pik-pour daonet-se. Brr, matrese e c'hellfe treuziñ an hent bras ha pignat dre ar vinojenn betek ti he moereb kozh Marianne. Homañ, un tammig drol anezhi, met ken hegaret a c'hallfe he c'hoñsoliñ, reiñ bod dezhi, klask pellgomz d'he gwaz ha sioulaat he imor fall. Vad a rafe da varjikal un tammig ton, bout moumounet 'vel ar bugel kignet dezhañ e hilenn. Distagañ a reas diouzh an aspled Met en ur zistreiñ e kouezhas war an nec'h, e veas e c'hufern hag en em ledas a-hed he c'horf war an hent. A-boan ma welas gouleier ur c'harr-tan o sklêrijennañ an hent, klevout a reas skrijadenn an taol-stard mort, hag e skarzhas da viken ar stokadenn feuls-se e rankenioù hag e deiz-ha-bloaz. Maria ne c'halle ket kousket anezhi. En he zieg er c'hoadig derv ha fo, war bord an hent bras, en nozvezh-se ne zeue ket a-benn da gousket. Forzh penaos, gant ul louzoù-kousk aozet ganti zoken, e chome Marianne dihun pa vije al loargann. Klevout a reas heklev starderezh foll ur c'harr hag ez eus er-maez. Kemeret he doa amzer da wiskañ he sae-gambr hag he boned gloan war he blev louet, met souezhet e voe gant ar yenijenn hag an avel reter o sevel hag o hejañ skourroù bresk hag a leze da gouezhañ o diwezhañ sammoù erc'h. Sklebichoù nevez ar gwez kelvez zoken a oa devet gant ar skorn. Lugerniñ a rae al loar hag ar stered en un oabl digoumoul. Ur gwallzarvoud. C'hoarvezout a rae alies, war-lerc'h ar c'horn-tro kemeret gant re a dizh ha dreist-holl, en noz-mañ, gant an hent riellet-se. Setu ur c'harr-tan o vont re vuan ha stoket ouzh ar pont. Kirri all a harpe. Ar sikourioù ne vefent ket pell mui oc'h erruout. Marianne a huanadas war planedenn an dud c'hlazet. Marvet matrese. Marvet dindan lagad al loar-gann. Karet 'ra Marianne al loar, he mignonez eo. Perak e sell Marianne ouzh al loar evel ma vefe un doueez? Daoust ma'z eo bet beuzet he bugaleaj gant mojennoù skrijus diwar-benn al loar, sklêrijennañ a ra he c'horf hag he ene. Daveti e kas he fedennoù, he arvarioù, he c'houlennoù. Respont ebet? Ha neuze? C'hwiteller an ambulañs, ar bomperien, ar boliserien. Neuze e sioulao adarre an noz, ha ne vo klevet a vare da vare nemet frotadenn ha gweturioù war bitum an hent bras ha galvadenn ankeniet ar gaouenn. Poent oa dezhi mont adarre d'he zi klouar a-raok bout skornet penn-kil-ha-troad. A-benn arc'hoazh, 'benn arc'hoazh, o mallozh Doue, ankouaet ganti deiz-ha-bloaz he nizez vihan Marji. Marji, pebezh anv droch me 'lâr deoc'h. Pe oa dezhi dija, 30? Tammig muioc'h d'am soñj. Pegen buan e tremen an amzer. Arabat disoñjal pellgomz a-raok da Varji mont d'e labour. Sellet a reas Marianne ur wech diwezhañ ouzh rouanez an nozvezhioù ha souezhet en em santas ankeniet ha gwasket he c'halon. Ha koulskoude, gant petra e c'halle c'hoazh Marianne bout nec'het? Neuze e verzas-hi, o kouezhañ diehan deus fas ront al loar, perlezennoù derv riellet, lufrus ha lugernus, heñvel-par ouzh meinigoù arc'hantet hag alaouret. Deiz-ha-bloaz laouen Marji, deiz-ha-bloaz laouen dit. Setu selaomp bremañ evel ouzh un taol kri gant Mai Ewen. Evel ouzh un taol kri. Ma fegement 'vo tapet ganin ar wechenn-mañ 'darre. Klevet a ran dija ar rebechoù. Met 'ba pelec'h 'ta emaoc'h chomet c'hoazh da huñvreal? 'Benn 'peus c'hoant da ruzañ ho kalochoù pe da chom a-sav, lârit din hag e harpin ganeoc'h. Met e-pad-se e kendalc'han gant ma hent hag a-greiz-holl maouezig ebet mui hag e c'hortozan plantet 'vel ur penn-peul. Ha setu an intron o tont war he fouezig plim, plam, o strebotiñ war he divesker treut ha gant he fenn kollet en tu all d'ar c'houmoul. Ha neuze, hegaset, e krogo em brec'h ha ret 'vo din kerzhet war ar memes paz gantañ. Ha lâromp ar wirionez, ne oar ket anezhañ petra 'vez pourmen, petra 'vez bale goustadik, chom a-sav evit sellet ouzh an natur, santout frond ar gwezvoud, bamañ dirak lostig gwenn ul lapin direnket en e ebatoù o splujañ e toull ur bloched spern. Nann, dav 'vez kerzhet gant ar paz ingal, bep sul e kerzhomp, non dedie, evit ar yec'hed, evit kaout ur galon yac'h ha divesker dir, evit aveliñ hor pennoù. Un eurvezh d'ar sul, div a-wechoù, p'emañ sin ar sklaer an amzer. Vad a ra, n'eo ket 'ta? Gwir eo ne cheñchin ket, ne cheñchit ken. Emaon o kerzhet, sioul, didrouz, a-dreñv ma c'heneil, a-hed gwinojenn strizh ha dizingal bord an tornaod. Ha setu o pegañ em empenn ur soñj diroll, ur c'hoant direizh, hag e kollan va faz evit heuliañ ur meno nevez. Kompren 'ran memes tra pegen e c'hell bout hegasus ar si-se evit ma c'heneil paour. Bep sul, dindan an heol devezh, dindan ar glav puilh, er vrumenn dev, en avel but, ha na pa gouezfe naeried pe kaoc'h olifant, ez eomp da bourmen. Hm, da bourmen? Da gerzhet war ar winojenn a-hed ar mor. Oh, pegen e karfen gwelloc'h bout gourvezet war ma gwele, lonket ganin ur c'hached kousk, hag en em lezel da ziskenn, sioulet ma zrubuilhoù, war-zu ur c'housk diskuizhus, hep hunvre ebet. Ne vez ket aes pourmen an daou kichen-ha-kichen, baleerien all a vez, ha setu buan-tre evit lezel ar plas, e ran war ma c'hil hag e heulian kiig evezhius ma mestr karet. Hag a-greiz-tout, oh blev an diaoul ru oc'h ober garlantezioù en-dro d'ur blochad lann, oh polos kemenerien ridet ha louedet o vougder gant ar c'hentañ rev, oh ur voc'huzig kounnaret, he baradoz direnket gant ar valeerien divergont. Lâret 'vez ganto cheñchet he deus. Ne vije ket evel-se a-raok. A-raok petra? A-raok he foan-spered? Gwir eo. Met 'benn-war emañ deuet ar poan-spered-se dezhi, daoust ha gouzañvet eo bet ganti marv he zad, daoust ha gouzañvet eo bet ganti gwall gleñved he bugel, daoust ha gouzañvet eo bet ganti hec'h operasion bouzelloù? Ha gwelet ho peus anezhi o ouelañ dourek ur wech bennak? Oc'h ober van da vout glac'haret da greviñ? Lâret a reont ar pezh o deus c'hoant lâret, ne ran forzh. Sklaer ha splann emañ ma mennozhioù bremañ, pareet emaon. Malac'h Doue! Harpit 'bar fin da me gasi gant ho truez, gant ho pochoù chuchu-muchet, gant ho selloù spius. Mat a ya ma yec'hed, gwelloc'h eget biskoazh. Nemet gwir eo e teu a-wechoù ur vrumenn zu da aloubiñ ma empenn, ma c'halon da stekiñ reizh-direizh etre ma divronn, ma divesker da flakañ. Strebotiñ 'ran, em fenn, em divc'har. Dav 'vefe din kemer fichañs ennon adarre, dav 'vefe sa. Chom a ran a-sav. Amzer din kavout adarre un tamm skleur en-dro din hag e-barzh ma fenn. Hag e sellan ouzh an natur. Ha glav-pil a rafe, gwelet 'rafen 'tav un dra bennak da zedenniñ ma evezh. Kribell wenn an houloù o stekiñ ouzh ar c'herreg, ul lapous-mor o nijal-tarnijal, o navegiñ gant grad c'hwezhadennoù an avel, toennoù lufrus ar gêriadenn hanter gwachet gant ar brouskoad, ur velc'hwedenn ru o sevel a blijadur he c'herniel. Met hirio, brav splann 'ma an amzer, ha petra 'ta 'ran e-kreiz ar vinojenn harpet e Pambaia e-biou din an dremenidi o paseal hag o ma tibaseal? Ah ya, emañ ma sell o heuliañ nijadenn ul lapous-mor. Met perak 'ta 'vez anvet ar skrev c'hoarzherez? Ne glevan ket anezhi o c'hoarzhin. Krial 'ra, garmiñ 'ra, gouelañ 'ra hag e rog hec'h hirvoudoù ma c'hreiz. Lâret 'ra taolit evezh. Ouzh petra? Ha traoù all ne gomprenan ket, ne c'hallan ket kompren yezh al lapoused mor. Dreist-holl p'emañ goloet gant strakadennoù ar mor o tisvennañ ouzh ar reier. Petra 'lârit? Met petra 'lârit? Ma c'halonig c'hoazh oc'h hunvreal? Deuet on adarre war va c'hil. Gant petra 'maoc'h dedennet ar wech-mañ? Ale, kemerit em brec'h ha kerzhomp 'sammes hep teurel kont ouzh an dremedidi all. Dezho 'vo da ziwall, kerzhomp goustadik. Hag evel ma vez boazet da vout tener daoust d'e gasted e pok din war ma blev, ken bras eo. C'hoarzhin 'ra an dud a-wechoù o welet ur c'houblad iskis ken bras 'ma gant e metrad 80 ha me ken bihan ha mistrig gant ma metrad hanter. Ale deomp, n'ez in ket re vuan. Met, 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 preg 'ra din mod d'un inosantez droch. Deroù c'hwerv a zeu em daoulagad. Komz 'ra ma bugale ivez evel-se, chuchu, goustadik, arabat heskinañ ar vammig kaezh, ken tener e vez dirak darvoudoù ar vuhez, ha pa lâran darvoudoù, ur barrad glav, ur boked dafne e bleuñv, ur goumoulenn o tremen dre an oabl glas, ur gelienenn zivergont o kac'hat war gwenenn he frenestr a-boan gwalc'het a c'hall cheñch hec'h imor. Met echuet n'emaon ket klañv mui, diac'hubet ma spered eus e soñjoù fall. Ar viskoulennad hag ar valafenned ne zeuont kazi mui da vale o c'halite dindan ma daoulagad skuizh. Memes tra, n'emaon ket ur chuchuenn. Bannoù an heol klouar ha flour hag a hillig kroc'hen ma divrec'h noazh. Gant dorn ma c'heneil war va skoaz, em bleud en em gavan, dindan e askell. Ma ne vefe ket kriadennoù ar skreved o tirenkañ ma eürusted, perak 'ta e faot dezho atav ragachat o foanioù hag o dispi? Ur vaouez yaouank a dremen e-biou deomp hag a vale bremañ dirazomp. He blev melen-aour hir, rodellek ha fich-difich evel luskellet gant ur c'hwezhadenn avel amourous. He divesker hir zo paket start ha brav en ur bragoù gwenn ha ruilhal diruilhal 'ra he fenn a-dreñv evel ur vari-hast. Hag a-greiz-holl e hastomp buan hon daou ivez, ha me sklejet ha darbet din kouezhañ evit paseal e-biou d'ar vaouez hag e tistro ma den e zremm ha soupren a ran en e zaoulagad an eürusted, ar c'hoantigezh hag ar c'houzañvegezh a-gevret dirak kement a gened hag a yaouankiz. Mousc'hoarzhin 'ra evel ur gleb ma'z eo. Perak 'peus sellet outi? Me, me 'meus sellet, met erfin, krediñ, krediñ 'rae din anavezout anezhi. Gaouier daonet! Setu adkroget adarre, ne ehano biken da luchañ ha da darluchañ ouzh ar maouezed all, atav prest da zisc'hlaouriñ pa wel ur goantenn blev melen. Diskregiñ 'ran rust e zorn deus ma skoaz ha daoust da'm skuizhder e redan kuit gant an tanfoeltr war ar vinojenn strizh ha dizingal, beuzet ma daoulagad ha dizerc'henn ma staoñ, an droug o skeiñ didruez war va fenn 'vel morzhal ar marichal war e annev. Garzh spern ebet mui war ar c'hoste div, nemet an tornaod, an houlennoù o strinkañ o eonenn war ar c'herreg, ar skreved o tarnijal hep ehan a-us da'm fenn. Gant piv zo bet laosket an taol kri? Pegen skañv ar gouezadenn diehan war-zu an ankounac'h ouzh ma c'hortoz en deun, luskellet gant kaniri dudius ha lapoused-mor o tont truezus da gerc'hat ma ene.